Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite ku mais um live sobre esse clima quente que sta dentro de tudo cabo-verdiano ku vontade de mudança na Cabo Verde, mas mudança ka pode kontise ku u ki kontise ku pasadu. 2011 foi un dizastri pa povu di Kabu Verdi. Tudu algen konpartilha es live li purki 2011 foi Sinhor José Maria Neves, prizidenti atual di PAICV ki distrui vontadi di povu, asalta vontadi di povu y presu foi karu. Pur isu ki nu sa ta odja es Kabu Verdi ti inda ku kel prublema di 2011 ben rifleti na 2016 na PAICV sa ta kre ben trazedu pa 2026 o mesma storia di Zé Maria Neves di 2011. Dja nhos konpartilha es live pa tudu algen asisti es live li porque é muito importante pa kon ki nu tadja es disgrasa ki Zé Maria Neves faze na 2011 ki e nega obi ku povu, Aristide Lima ki era prizidenti di Kabu Verdi ta ganhaba, e ba e nega obi ku povu, e salta vontadi di povu, e poi Inosensiu. I gosi li nu ben oial na 2016 ki Janira Ofel Amada ganha ileison dentru di paicv, militantis di paicv, kes kabesons i dirijenti djunta ki ka staba kontenti ku Janira, grupu di riflekson, ki é kel grupu ki Zé Maria Neves sta djuntu ku es tanbe nes kandidatura di Nuias li ki nu sa ta ben odja Ripitison kre di stória mas un bes, má nu ka ta dexa kel-la kontise. Nhos konpartilha, djentis. Tudu algen konpartilha es live. Tudu algen konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha, xa-m konpartilha live. Kel-li ki é live di gosin li, ki nu ten ki txoma atenson a PAICV, purki no nu sa pensa na mudansa. Agora, kes kabesons di paicv ka kre mudansa. Es es ka kre mudansa. Es es kre kel paicv di pasadu. Gentis, tudu kuza sta en transformason, nada é o mesmo. É a luta das forças contrárias, é dialética do Aristóteles, problema do conhecimento. E também Lavoisier Papia o mesma coisa. Nada se perde, tudo se transforma. Gents, nhos compartilha live, nhos compartilha live o máximo possível, porque N sa ta ben fala, nu ta ben papia um pouco de história de 2011 que senhor José Maria Neves mete PAICV na fundo de poço. ki nu ta tinha un prizidenti ki éra Aristido Lima, ki é un grandi ómen ki sinhor José Maria Neves panha distrui vontadi di povu. Ma ómi anho nhu ten kulpa propi. Gentis nhos konpartilha. Tudu algen pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha live. Pa tudu mundu konpartilha live. Tudu mundu konpartilha live. Kabu Verde di gosi li, kel bes ka tinha internet. Kel bes ka tinha live. Kel bes ka tinha wifi. Kel bes kabuverdianu ka tinha asesu di informason. Kel ki pulítiku papiaba é kel ki nu ta baxá kabésa ki nu ta fla sin sinhor. Djenti nhos konpartilha purki ami N ka ta kansa pa muda Kabu Verdi. Djenti nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha. Tudu mundu pa djunta pa konpartilha, konpartilha. 2011 ka pode ripiti, 2011 ka pode ripiti na 2026 y 2011 ripiti na 2016. Gentis, foi triste. 2016 teve reflexo di 2 derrota di paicv perante mpd frente a Ulisses Correia Silva, por causa propriamente militantes cabeçons dirigentes di paicv kontribui pa dirota di Janir Ofre Lamada. Ma es es ka sabe ki dirotaba Janir Ofre Lamada, bu sa ta dirotaba PAICV i kel frida di 2011 pasa di 2011 ben entra na 2016, 2020 i 2019 i gosi li nu ta ben panha-l na nu sa ta kel frida inda kre ben rabenta na 2026. Nhos konpartilha mi N kumesa live pa N papia nhos djentis. Djentis, i José Maria Neves sa na se ultimu fazi di PAICV. José Maria Neves sa na fin di se raforma. É un omen ki sta na kaza ta entra 70 o si ke dja entra 70. É la ke sta na 70 acho eu ki Zé Maria Neves sta. É un omen ki ka ten nada di da pa Kabu Verdi mas. José Maria Neves ka ten nada di da pa Kabu Verdi mas. Dja el foi prizidenti di Kanbra, dja el foi primeru ministru, dja el foi prizidenti, agora go dispos di prizidenti Zé Maria Neves. Kela é idadi, é lei da natureza. Purki bu ka pode tene más spasu dentru di PAICV pa bu pensa ki bo ki ta manda na PAICV. Kel, kel live li sa ta bai pa 2011, 2016 y pa ka txiga na 2026. Dispôs, imajina, 2011 pa bu ben 2026, e ta da-u 15 anu, ka? 15 anu inda nu sa ta sufri ku 2000, txê, 2011, 2010 anu, é assim, 15 anu pa nu dexa ben ripiti dentru di PAICV, kel-la ka pode kontese más. Kuzê ki N krê ben pâpia ku militantis di PAICV? PAICV sta na un metamorfose, el sta na un transformason, el sta na un mudansa di un novu mundu, di un novu asesu a teknolojia, di involvimentu di ainda ki populason o povu é ka PAICV, ka militanti o un kalker partidu pulitikus ten ki ntende ki nu sta na un era, un era di disputa da verdadi. Nu ka pode ser enganadu más pa pulitikus di Kabu Verdi. Nu ka pode dexa pulitikus kore-nu mo na kabesa purki na 2011 ka tinha internet. Si tinha internet ka ta kontiseba kel ki kontiseba ku ku Aristide Lima. Ka ta ripitiba, ka ta kontiseba kela i nen ku Janira na 2016 ki e ba kel ileison ki e ganha na PAICV, e ba entra na un ileison na undi ki e perdi ku Ulisses Correia Silva pur propriu dirijentis di PAICV, pesoas midiukri, pesoas pobri, pesoas sen falta di koezão, sen amor a partidu, ki ben sai un grupu di riflekson. Grupu di riflekson na un partidu ka pode izisti. Partidu, sima Cabral ta fla, ten ki ser unidu. Partidu ka pode ten un grupu pa dividi dentru di partidu. É tristi i lamentável. Kuzê ki nu sa ta odja tudu es prubléma li ka tinha nisisidadi di PAICV staba na el. Purki un kandidatu di 25 mil votu, mais di 25 mil votu, ki é prizidenti di Kanbra di Praia, ki é kapital, Dotor Francisco Carvalho, nhos odja un dimensãu. Na undi ki é na kapital, na Praia, na undi ki é ilha di Santiagu, ki ten várius kanbra di kanbras munisipais ô konselhu pa kon ki dje dje nu odja ki kel PAICV di pasadu, kes djentis ki ka kre ba raforma, kes djentis ki sa ta tenta, é ka mi ki sa dividi PAICV, é ka mi nau. Mi N sa ta tadja divizon di PAICV i sima nu sa ta odja es ka kre Francisco Carvalho komu prizidenti di PAICV mas maioria, 85 pur sentu ou mais di 85 pur sentu di militantis di PAICV sta ku Francisco Carvalho. I povu di Kabu Verdi sta ku Francisco Carvalho. I u ki kontiseba na 2011, na undi ki José Maria Neves pensa ki el é mandon, el ki ta manda na mundu, nen ka na Kabu Verdi, e ka obi vontadi di povu di Kabu Verdi. E ka, e ka, e, José Maria Neves é un omen, é un pulítiku surdu. El é ta obi só se kabésa. El é kel ki projeta, é kel ki ta krê pa tudu algen sigi. Kel-li ka ten más. José Maria Neves falta-l poku anus pa el ba pa raforma. Ómi, óra ki ómi dja txiga un xis maturidadi, el ta dexa jóvens sigi en frenti. É ka nho ki ta skodje kenha ki nhu krê, sima nhu faze ku Inosensiu, ki paicv ba di banda. U ki José Maria Neves sa ta pensa faze é o mesmu tanben ku Francisco. En vez di es djuntaba tudu na voz di Francisco Carvalho komu é kandidatu más votadu, É kandidatu ki deruba Ulisses 2 bes. Segunda vez foi foi maior vitória ki kontise na Cabo Verde em todos os tempos. Na undi ki Câmara ganha 9 diputadu di PAICV dentro di vereador, vereador ki di Câmara ganha 9 vereadores por causa di trabadju di ekipa lideradu pa Francisco Carvalho. I imigrantis nunka vota na Francisco Carvalho porque na câmaras municipais imigrantis ka ta vota i imigrantis go ta vota na legislativa i também gosi li nu tem voz di povo nu tem vários canal nu tem internet i tudu algen tem tilifoni tudu algen tem acesso nton José Maria Neves des bes li e ka pode ben faze PAICV se kaza, pamó el ki ta manda, purki el ki ta papia, el ki sabe, el ki é sabixon, el ki é intilijenti, el ki sa dizenha Kabu Verdi. Bo é dizenhu di Kabu Verdi, na undi ki Kabu Verdi dja kanba. Kabu Verdi dja kanba, Kabu Verdi dja kanba na un buraku sen saída. Kabu Verdi dja kanba na undi ki povu ka sa kridita na pulítiku más. José Maria Neves i tanben tudu kes pulítikus ki sa ta trapadja dizenvolvimentu psikososiokultural kabuverdianu, ki é liberdadi di skolha i di spreson, i tanben ku nova konjuntura di un mundu ki é un mundu más global. Na undi ki tudu algen ten asesu a informason, nhos ten ki para pa nhos intende ki PAICV ta ba pa frenti é so ku Francisco Carvalho. Ka ten otu tadju. Nhos pode faze kuze ki nhos pode faze. Francisco Carvalho é úniku omi ideal pa transforma Kabu Verdi. Agora, kual é razon ki kes pesoas ki sta na kaminhu di raforma ka kre Francisco? Kel-li ki é kiston. Pamodi ki es ka kre Francisco? Pamodi Francisco ta rinka mama di boka di algen. Kabuverdianus i kabuverdianas, militantis di PAICV, si nhos kre odja kel PAICV real, purki PAICV é ka kel di pasadu, É ka PAICV di José Maria Neves, nen é ka kel PAICV di Janira, purki gosi nu ten internet, nu ten várius algen. ki ki sa ta luta pa Kabu Verdi. Imigranti gosi ka kre fika so ta manda riseita. Imigranti ka kre fika so ta manda bidon. Imigranti ka kre fika so ta ba pasa féria. Imigranti ka kre fika nen kaza ka sa ta fazedu na Kabu Verdi mas pamodi vida dja konplika na Kabu Verdi. Faze un kaza na Kabu Verdi é ka ten lukru. Mas en vez di imigranti faze kaza na Kabu Verdi, el ta prifiri kunpra un kaza na Mérka ô na Europa. El ta pode vive un vida dignu en vez di poi prubléma na Kabu Verdi. Pur kauza é pulítikus di Kabu Verdi ki tene es disgrasia na imigranti. Nton, José Maria Neves u ke faze na 2011 sa ta ten riflekson ate dia di oji i e sa ta torna ben mexe na kel frida, kel frida ki ka kre sara pa ben poi mas un ves gera dentru di PAICV. É ka Alex. Txeu algen sa fla é Alex ki sa ta poi. I xefi di gabineti di José Maria Neves, Mário Sanches, xa mostra nhos kel sinhor, ok? Kel gaju li, nhos odja li, nhos obi li. Ka ten verasidadi na Kabu Verdi, non del. Kel gaju li é xefi di gabineti di José Maria Neves. Gosi li é mandatáriu di kel ki José Maria Neves sa ta apoia. Nhos sa ta odja un situason i José Maria Neves ka ta da rostu. E ta trabadja senpri skondidu. Ma e ten ki intende ki agora é a hora da verdade. Porque PAICV militanti ka sta dodu mas. Kel militanti ki bu tinha antis na 2011 ki ben na Janira ki ben ten tudu es reflexo di PAICV pasa porque PAICV dispos del vive na na PAICV vive na oposison. PICV dividi, PICV ka subi puder, PICV perde spasu i povu abandona PICV. Agora, kel gaju li, ki é Manuel Sanches, el é xefi di gabineti di Zé Maria Neves. Agora, nu enpara Nu analiza. Sa ta sai dos dos mentira ki é ka verdadi. É un manipulason ki sa ta kore. Xa-m dexa nhos verdadi. Sugundu notisia, nhos odja li. Nhos xa-m lé kel parti pa nhos pode intende. I nhos ben odja kuzê ki kel sinhor li skrebe. Nu obi notisia ki sa ta kore. É 2011 ki sa ta ben. É 2011 ki sa ta ben, só ki gósi gó ten vós di povu. Nhos odja, e skrebe Mário Sanches, Em tenpu di novus dizafius, será ki bu kre tenpu di novus dizafius ô bu sa ta ngana bu kabésa? Bu sa ngana bu kabésa. Nhos odja, em nuvenbru di 2021, no sigimentu di un no, di, di un konviti da Sua Excelência Presidente da República. Kenha é Presidente da República? José Maria Neves konvidal pa el ba trabadja kel, ke el ki sa ta fla li, nhos odja, é el ki skrebe. E que muito me honra assumir a função de diretor de gabinete do Presidente da República de Cabo Verde. Ok? Nhos obi. Modi ki un pesoa ta konvidadu pa ser diretor di gabinete di Presidente da República de Cabo Verde, ki el é ta onra se nomi, ah, gosi li e ta ben disidi de ser xefi mandatóriu di kandidatu di prizidenti di Kanbra di Son Filipi. Agora nu analiza. Gentis, nha gentis, ami N sa poi lanpida na menti di algen. É o mesmu stória di 2011 ki José Maria Neves sa ta dizenha-l pa 2016. Dispôs di 15 anu, José Maria Neves inda krê entra na vida pulítika instruindu ses kapangas pa ben trapadja paicv pa paicv afunda kada vês más. Nu odja modi ki un xefi di gabineti di Prizidenti di Repúblika ta larga gabineti di Prizidenti di Repúblika pa ben ser diretor mandatóriu di kandidatu di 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 Prizidenti di Kanbra di Son Filipi. Nhos risponde-m kel-li na kabésa di kenha ki ta entra. Gentis, ami N kre pa nhos uza nhos menti. Pa paicv, pa militantis uza nhos menti. José Maria Neves é Prizidenti da Repúblika. E ta konvida un jóven pa ser se xefi, diretor di gabineti di José Maria Neves. Agora, un ileison interna, ileison interna di un partidu. Paicv é un partidu fobadu, ka ten dinheru. Paicv ka ten rikeza, nhos sabe kel-li. Tudu mundu sabe kel-li. Derivadu da pobreza di paicv, Rui Semedo nunka ben Merka ben vizita militantis na Merka. So pa nhos tene noson, xa-m poi lus pamodi kau sa ta kre sukura, pamodi lanpida ten ki podu, ka sin? Nhos odja kuze ki sa kontise. José Maria Neves sa ben ku mesma storia di 2011. Ma komu ami? Ami N ka ta dipende di José Maria Neves. Ami N ka ta dipende di pulítikus di Kabu Verdi. Ami N ka ta dipende di Stadu di Kabu Verdi. Ami é ka funsionáriu na Kabu Verdi. Ami N ta vive na Stadus Unidus, un país di kel top du mundu, ki li bu ten liberdadi di spreson, liberdadi di bu skolhe. Nton, kuzê ki sa kontese na Kabu Verdi é ku muita onra y glória ki nhos debeba louvaba di nhos ten es kanal li di podcast pa libra paicv des disgrasia di José Maria Neves. Ago nu ata odja. Ah, nhos ba ta odja. José Maria Neves konvida, N sa ta lé manenti, nhos odja kuzê ki el skrebe. E poi li, E em novembro de 2021, no seguimento de um convite da Sua Excelência o Presidente da República, que muito me honra, assumi as funções de diretor de gabinete do Presidente da República. Passados 3 anos, a sensação é a sensação é de dever cumprido. Abo 3 anos é sensação de dever cumprido? Abo, abo bu sa ngana kenha li Mário Sanches? Kenha ki bu sa ngana li? Abo nen bu kabesa bu ka ta ngana ku kel tioria li. Kenha ki bu sa ngana li? Abo é un pou mandadu di Zé Maria Neves. Nhos diskulpa-m propi. Abo é un pó mandadu di Zé Maria Neves, purki Zé Maria Neves kre traze 2011 pa 2026. Zé Maria Neves, tinda bu ka odja pamodi nu sta na otu épuka. Es, es, es malabarismu ki nhos tene li, di nhos ben mostra Kel-la ka sta da más, pamodi gósi tudu algen ten asesu a informason. Gósi N ka meste ba lé jornal. Na Mérka N ta sigi tudu informason i N ta konpanha. Bu ten noson di kantu informason ki N ten? N ten informason más fundu ki ka vale pena N papia gosi li. Ma nu dexa pa la kela, nu ata sigi. Dispos, yo xa N poi oklus pa N lé kuze ki es skrebe. Entendu ki na vida izisti un tenpu para tudu. Ago un gaju ta ten 3 anu di diretor di gabineti, e ta ben fla i En, e, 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 entendo que na vida, entendo que na vida existe um tempo para tudo. Vou lhe dizer uma coisa: o senhor não, não sabe o que o senhor está a falar. Qual é o tempo? Qual é o tempo? Qual é o tempo que o senhor está a falar? É só 3 anos, tá trabalha como diretor. Só 3 anu ki el tenta trabadja komu diretor di di gabineti di Prizidenti di Repúblika. 3 anu. Agora dja atxa ki tenpu dja da-l di muda pa otu dimenson. Agora kual é dimenson? Abo bu ta sai di gabineti di Prizidenti di Repúblika pa bu ba ser mandatáriu di un kandidatu internu di paicv? Kel-li kel-li na kabésa di kenha ki ta entra? Risponde-m, Vensimentu ku ten na Vensimentu ki bu ten na gabineti diretor gabineti di Prizidenti di Repúblika, Ko fla-m pamó mandatáriu di prizidénsia di paicv, ki é prizidenti di Son Filipi, ki abo bu sta xefi di di bu sta xefi mandatáriu di kandidatu di prizidenti di Son Filipi, sa ta paga-u más di ki kel di diretor ô binifísiu di diretor di gabineti di prizidenti. Bu sta na xuxadera, ka sin? Na undi ki dinheru sta? Gentis, gentis, u ki N kre dexa nhos di ben klaru, Mário Sanches é un pó mandadu di Zé Maria Neves. É un pesoa ki José Maria Neves disloka-l di gabineti pa el ba trabadja na prisi, pa ba intrifiri dentu di prizidénsia di paicv, ki é un disputa ki sta Pamodi ki e ka ba ser mandatáriu di Skapa? Pamodi ki e ka ba ser mandatáriu di Pereira, Francisco Pereira? Nhos odja un situason. Nau, e ba ser mandatáriu di kel di kel visi-prizidenti di PAICV, ki é kel mininu ki kria dibaxu di Zé Maria Neves. Nhos odja un situason. Ki é prizidenti di Kanbra la di Son Filipi. Nhos odja un situason ki ael e ta larga gabineti di prizidenti di repúblika pa la ser mandatáriu di prizidensia di kandidatura di prizidenti di Kanbra di Fogu pa prizidensia di paicv. Kel li na ki lokura ki stadu i ki mundu ki stadu. Agora nu kontinua i es situason di pulítikus di Kabu Verdi. sa ta kria algen noju di pulítikus di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi sa ta perde kredibilidadi kada vez más. Agora, ten otu kontavérsia ki es fla-l ki es ben fla-m ki ael é pegadu djuntu ku prizidenti di di Son Filipi ta trabadja, pamodi sa ta trabadjaba dibaxu di txon, dibaxu di txon quer dizer skondidu, offline, ku ka ta sabe, pa ajuda prizidenti di Son Filipi duranti es staba diretor di gabineti di José Maria Neves. Agora nu ata rasiosina. Nu ata rasiosina. Pamodi José Maria Neves diskubri ki a el es sa ta apoia prizidenti di Son Filipi pa prizidenti di PAICV, nton José Maria Neves kóre kel. José Maria Neves, djentis, kel é un mintira ki N sa garanti nhos. N ten dadus más konkretu, más real, indubitível ki José Maria Neves ki disloka-l di gabineti pa el ba interfiri na kandidatura di dentu di paicv, prizidénsia di paicv, na undi ki José Maria Neves ka ta da rostu. José Maria Neves ta fika ketu, xintadu riba di se rabu, sima so ki na 2011 José Maria Neves staba primeru ministru di Kabu Verdi. José Maria Neves era prizidenti di paicv, na undi ki e ka nega obi vontadi di povu, E poi Inosensiu e kori ku ku Aristide Lima, ki tudu mundu staba ku Aristide Lima, na undi ki Fonseka ganha prizidensia di PAI, di prizidensia di Kabu Verdi. Grasa a José Maria Neves ki Fonseka ganha Prizidenti di Kabu Verdi, José Maria Neves sa ta ben ku mesma artimanha, el ki disloka kel se diretor di se gabineti pa ba. interfiri na prizidénsia di paicv i ku ses ekipa ki trabadja na se kanpanha, ki sa ta trabadja, ki sa ta anda tudu kau, sa na vista di tudu algen. Pamodi na paicv, djentis ka sa ntende un kuza. Axu ki algen di paicv debe ben Mérka pa ben prende mo ki ta fazedu pulítika. Djentis, óra ki bu sa ta luta pa bu ganha un ileison, bu ten ki uza tudu arma. Bu ka pode uza mintira ô pô sukundi mintira pamodi bu ta dizuni partidu. Union ku mintira ka izisti. Djentis, partidu di PAICV ku mintira, PAICV ka ta ba ninhun kau. Si nhos sa ta spera pa kel union ki anho nhos sa ta kria ki é un fantazia, union ta ten si, mas é ku verdadi. Ken ki ka sa ku Francisco, bu ten direitu di ka sa ku Francisco, ma ka bu ben faze fraude, ka bu ben faze korupson pa bu ben tadja es movimentu ki tudu povu kre Francisco. U ki kontese na 2011, José Maria Neves ka ten dia, nu ta luta li tudu dia. José Maria Neves ka ten komu. José Maria Neves é un omi ki sta bedju, é un omi ki sta ta entra pa raforma. E ka ta toma puzison di di Pedro Pires, ki é un omi sensatu. Un ómi ki ka ta sta na lokura, un ómi rispeitozu, un konsilheiru. Bu ka ta obi Pedro Pires des leviandadis ki pulítikus ten na Kabu Verdi. Má José Maria Neves dja disloka diretor di se gabineti pa konke bai ser mandatáriu di kandidatura di visi prizidenti di PAICV. Mas, N kre da nhos un informason li, PAICV tene mai, PAICV tene Bovista, PAICV tene se menbru, sekretáriu di, sekretáriu nau, i setor di na Sal, PAICV tene na Son Visenti, PAICV tene na Santu Anton, PAICV tene tudu kes la tudu pa Francisco Carvalho. I PAICV gosi Francisco Carvalho é prizidenti di paicv sen ileison purki postura di Francisco Carvalho é totalmenti di kes kandidatus la ki sta ta konkori ku Francisco purki José Maria Neves kre ripiti o mesma doza ke fazi paicv na 2011. Agora militantis di paicv Nhos ta kontuina nes dodisi? Algen ta atxa ki Alex tene mas informason di ki algen di PAICV? Anho nhos ta pensa ki Alex tene mas informason di ki nhos? Nau, Alex ka tene mas informason di ki nhos nau. É ki Alex sa ta luta pa Kabu Verdi. Ora ki bu ta luta ku konvikson, ku verdadi, Kandidatura di Francisco Carvalho é un kandidatura transparenti, ku verdadi, na undi ki tudu povu sa ta spera pa Francisco Presidenti di PAICV pa kon ki nu ba poi Francisco Primeiro Ministro di Cabo Verde. Agora, sta es dos kiston di es individu li. Sta dos storia kontadu. Nhos obi li. Es individu li sta dos storia kontadu del. Zé Maria Neves indika-l di se gabineti pa la apoia kandidatu di di prizidenti di Kanbra di Son Filipi, ki el ki é mandatáriu, el ki sa el ki sa xefi di mandatáriu di prizidenti di Kanbra di Son Filipi. Ô Zé Maria Neves kóre kel pamodi e atxa-l ta trabadja djuntu ku prizidenti di Son Filipi baxu txon, ker dizer, offline, sen da kara, es pega-l ta da apoiu. É mintira! Es ka pega-l ta da apoiu, nau. Es apoiu li é José Maria Neves ki ta suporta kandidatu di prizidénsia i prizidenti di Kanbra di Son Filipi. Sta klaru! Pur isu ki es kanal li, es luta li é un luta da verdadi, é un luta pa ben di Kabu Verdi, é un luta pa transformason, é un luta pa sklarisimentu, purki kel PAICV ki sta la, mi N sa ta traze tudu es notisia li purki N ta kridita na un PAICV du futuru. N ta kridita na un paicv unidu. N ta kridita na un paicv ku ku melhor ideologia, ku melhores pedras dentro di paicv pa trabadja. Porque, gentis, nu sta na mudansa. Algen di di 2011 inda sta ben manda. Dentro di 2016, nha gente, kel é ki mundu ki stadu nel. 2011 pa gosi é 15 anu. José Maria Neves dja faze tudu se karera di se vida. E ta more, e ta dexa PAICV riba di rotxa si nho nhos ka toma kudadu. Pamodi kel kel tudu stratéjika ki José Maria Neves sa ta kria pa kon ke se kandidatu ke kre ke pa ser prizidenti di Kanbra di Son Filipi, kela Bu vontadi é ka puder. Bu vontadi é ka más di ki vontadi di povu. Purki tudu povu sta ku Francisco Carvalho. Y tudu setoris di paicv na Europa, na Amérika y tanbe na Kabu Verdi sta ku Francisco Carvalho. Ka ten kau di bai. Djentis, nhos obi li. Ka ten buraku di kanta. Ka ten outru. Ka ten májika. Purki sta klaru ki Francisco ta ganha si kre fazedu metedu algen na kaderneta nhos faze kuzê ki ten ki faze kela ka ten porque na fin ta ten fiskalizason di tudu kuza nhos pensa ki nhos ki ki ta manda ka sin pamodi é ken ki bu kre ki José Maria Neves kre é kel ki ta ser presidenti di PAICV ka sin é kel ki ta ser presidenti di kuza di primeiro ministru di Cabo Verde kela ka ta kontese mas José Maria Neves nen na 2011 Bu ka konsigi poi Inocêncio agora gosi li na pleno 2026 bu atxa ki bu ta disloka bu diretor di gabinete ki é Mário Sanches pa ben pa ba apoia kandidato ki abo bu skodje ki sa ta fladu monti mintiras a volta di keli é tudu trabadju tudu es problema ki sta dentro di paicv é Zé Maria Neves ki tene problema dentro di paicv ami N fla nhos klaru. N ten tudu informason. José Maria Neves ki é maior problema dentro di paicv atualmenti. Porque José Maria Neves sa ta konduzi paicv a un rumo a rotxa. É por isso ki N ta fla nhos, el é presidenti da república. Un presidenti da república ta konporta si. Kel-li é pa nhos é tantu baxu ki Kabu Verdi sta. Kabu Verdi sta mal governadu. Un prizidenti di repúblika ta ba interfiri na prizidênsia di paicv. Nha jenti, kel-li é un kuza gravi ki nos tudu sa ta oia. Modi ki diretor di gabineti di prizidenti di repúblika ta ba ser mandatáriu di kandidatu di Presidenti di Kanbra di Son Filipe. Nhos responde-m kel-li na kabésa di kenha ki ta kanbra. Agora, tanbe sta mas un notísia sta di kóre ki mpd sa invisti dinheru tanbe pa kon ki ovi tudu es kalanbatxada o tudu es prubléma dentu di paicv. Txeu algen di paicv sa ta luta pa union. Muitu bon! Nhos pode luta pa union. Nhos pode papia di union. Gentis, union é ka papia, é ka vontadi. Mpd, se maior dizeju di Ulisses Correia Silva é pa distrui paicv. Nton paicv dja invisti dinheru dentru di PA, mpd, Ulisses Correia dja invisti dinheru dentru, ô mpd dja invisti dinheru dentru di paicv. Kel-li é gravi. Gentis, kel-li é gravi. Mas, sima ta fladu, es era li é un nova era. Na 2016, na 2011, José Maria Neves era primeiro-ministro. Agora, el komu presidenti di Repúblika atual, E sa ta ben faze, nhos odja un kuza, e sa ta ben introduzi se xefi di gabineti pa ser mandatáriu di kandidatura di prizidenti di prizidenti di di prizidenti di di Son Filipi. Nton, kuzê ki N kre fla kada un di nhos li militantis di paicv i ó Domingos Delgado i E pode, e pode vota pamodi el é militanti di paicv. Mas komu un Prizidenti di Repúblika, pa el mostra kel-la el ka ta ba faze-l a públiku, purki el ta kema se kabésa si ben surji un kandidatu fórti na prizidensial futuramenti ku Zé Maria Neves, é kapás de perde. Nhos sabe kel-li? Si ben surji un kandidatu fórti ku Zé Maria Neves, ki sai di déntu di PAICV, é pusível di Zé Maria Neves perde kandidatura. E ka txiga nen fin di dos mandatu na komu Prizidenti da Repúblika. É kel-li ki Zé Maria Neves ka sa ntende, ki e sa poi se prizidénsia en kauza. José Maria Neves, bu sa ta poi bu kabésa en kauza. Si abo bu ka sa ta inporta ku bu kabésa, é ka algen ki sa ben inporta ku bo, ka sin? Purki José Maria Neves dja sta na fin di se mandatu. Gentis, kel-li é sta klaru na róstu di tudu algen, kon tudu rispeitu pa tudu pulítikus di Kabu Verdi, pa tudu militantis di paicv, José Maria Neves é ka un bon pulítiku dentru di paicv. José Maria Neves traze prejuízu dentru di paicv. E traze Inocêncio, e larga Janira na kes dos ileison riba di rotxa. E ka apoia Janira. Nos tudu odja kela. Ami, na Bovista, N resebe Janira i Ulisses sta na Bovista tanbe, tudu dos kandidatu omesmu tenpu. Ami N resebe-s la na Bovista, pabia N sta da formason na Bovista, na undi ki Ulisses deruba Janira, na undi ki Janira ka tive apoiu di kes kabesons di PAICV. É kel-la ki es sa ta tenta traze pa 2026. Agora, ten un kiston li, so ki gosi ten ten kumunikason sosial. Povu di Kabu Verdi, si Francisco ka ser prizidenti di PAICV, mpd ta ganha ileison. Si Francisco ka ser prizidenti di PAICV, mpd ta ganha. Purki mpd sa invisti pa Francisco komu dja oia tudu mundu, tudu povu kre Francisco. Tudu lugar, tudu kes militantis di PAICV, ki é real PAICV, kre Francisco. Nton kuzê ki ta kontese? Nhos obi, nton kuzê ki ta kontese? PAICV ka merese pulítiku ki ta trai própi PAICV. Purki Francisco Carvalho é Deus ki traze-l. Francisco é ka mininu pô mandadu. Purki Francisco óra es ten medu di Francisco. Purki óra ki Francisco, ah, esse é poi di ningen, óra ki Francisco subi puder, es pensa ki Francisco sa ta ba sa ta ba bota-s na mar. Pamodi Francisco sa ta ba kóre ku tudu. Nau! Kel ki é útil, Francisco ta aproveita. Kel ki ka ta sirvi ten ki sai. Agora, kes tudu raformas ki nhos ten, dos, tres raforma, tudu kes trabadju ki sa ta fazedu pur dibaxu a kusta di Stadu di Kabu Verdi, kel-la Francisco ta kaba kel moku ki ta benefisia família, ta benefisia amigu, purki Francisco ta ben traze koitadu, ta ben poi puder na mon di povu. É li ki sta diferensa di Francisco y tanbe militantis di paicv. Francisco ta tra puder di elite di paicv ta poi na nhos ki é militantis di paicv. José Maria Neves sta na fin di se vida. E ka ta vive más di ki si ami ki ten. Nhos repara, nhos ta odja. Ami N tene José Maria Neves, kel-la é pa nho ki sa ta bai. Ami N tene 52 anu. Ami N sa ta odja mi na fin di karera di nha vida. Agoa bo ku kuazi 70 ô 71 ô 70 anu, N ka se kantu anu ki nhu tene. Di li, di li más Di nho é mo ki nhu se bedju. Di li más 20 anu ki ami N ta sta na bu idadi ki bu sta gosi li, bu ta sta baxu txon. I antis di bu abaxu txon, tudu kuza ta pagadu. Di li 20 anu, anho nhu ta sta baxu txon. Nhu sta ku 70, 90 i tal anu, N ka sa si nhu ta txiga la, pamodi sima nhu sta ta bai la, N ka sa ta odja. Agora, kuzê ki sta kontise? Anho dja nhu ser porta-voz di PAICV, sekretáriu di PAICV, dja nhu ser prizidenti di JPAI, dja bu ser prizidenti di kanbra di PAICV na Santa Santa Katarina, dja bu ser primeru-ministru, dja bu ser prizidenti di repúblika. Kuzê ki falta-u más? Bo atxa ma bu ta ba séu ô bu ta ba infernu ô bu ta ba baxu txon ku tronu? Nau! Ómi, juventudi ten ki toma partidu. Povu kre Francisco. Kel ki nhu faze na 2011 ka ta ripiti na 2026 i nen na 2025 li dentu di prizidensia di paicv. Francisco ta ganha nhos kre o nhos ka kre. Ma Francisco dja ganha dje purki matematicamente studu fetu. Mi sa ta fla pa mantene tudu informason. Tudu informason, 65 anu di li 20 anu, 65 anu, sin, 65 anu di li 20 anu. Nhu ta sta ku 85 anu, nka sa ta oiau ta txiga 85 anu, sima nhu sa ta parse bedju la nau, sima nhu sa ta ba kabesa baxu la nau, nka sa ta oia nau. Si el ten 65 anu, bon, nka sabe se idadi. E pa la ke sta 65 anu, dja nhu sta kuazi na kaminhu ta ta tomba pa koba. E ka ten kau di bai nau. Di manera mo ki nhu sa ta bai la, N ka sa ta odja kau ta bai dretu nau. Ago, kuzê ki sa kontise? Nhos obi li. Francisco Carvalho, kel-li ta bai pa pa ekipa, pa tudu militantis ki ta apoia, ki ta apoia i i Francisco Carvalho i tudu militantis ki ta ki é di PAICV i tudu povu di Kabu Verdi, xa N tra nhos un dadus li. Studu dja sta fetu, dja sta provadu dentu di PAICV, riba di meza pa numerus, pa numerus, matematicamenti, ki Francisco dja ganha prizidensial. I tanbe sta studu riba di meza ki MPD faze ki Francisco ganha Ulisses. Sondajen ka ten kau di bai. Ka ten kau di bai. Lucas, N ka sta ben perde tenpu ku bo no, Lucas. Lucas, N ka sta ben perde tenpu ku bo. N ka sta ben perde tenpu ku bo. Ok, N ka sta ben perde tenpu ku bo. Dizimola. Fika sima bu sta, ok? Kuzê ki ta kontese? Nton, Francisco, matematicamenti, dja ganha PAICV. Es sta tudu dizorientadus i na fin, Ora ki ta prosima, lumi sa ta ben pega. Morti ten idadi si, Lucas. Morti ten idadi sin. Morti ten idadi sin. Morti ten idadi si. Probabilidadi di vive, ken ki é ma novu ta more dispos di kel ki sta mas bedju. Morti ten idadi si. Un bebe pode more na nasimentu. Agora, morti ten idadi si. Ka bu ben pamodi bu ta reforma, pamodi bu ta bedja, pamodi ki jovens. Djent, xa-m atende es xamada li.